Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para seppo, para masyayikh, para asatidz, sè bhâdhi kaulâ molja'aghi, langkong-langkong ka sadhâjâ takmir masjid, Masjid Sabilil Muttaqin, sè ampon kasokan ètempatin acara rutin alumni Pondok Pesantren Nurul Amanah, èngghi ka'dinto maos kètab Kasyifatus Saja, mantanèpon Sakinatun, kètab Sakinah, maksodèpon, sè nomer sèttong tadâ' laèn kaangghuy menjalin silaturahim. Sè nomer dua, thalabul ilmi. Sè kedua-duanya ka'dinto sangat rajâ fadilana bân èanjurraghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ, masyarakat jhughân, khususèpon para takmir masjid, para masyayikh, para asatidz, para seppo, kèngèng bârâs sè langkong rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. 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 Sadhâjâ hadirin hadirat sè hadir è bâkto ka'dinto. Dina para jamaah sè hadir dâlem sè ka'dinto, malar moghâ kèngèng barokahna bulan suci Ramadan, ibadah kita diterima oleh Allah, dosa sè ampon kalèbât èsapora sareng Allah Ta'ala, bân kèngèng rahmat sarta barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita diterima di surga Allah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kètab ka'dinto èkarang sareng Syekh Abdul Mu'ti Muhammad Ibnu Umar, Nawawi Muhammad Ibnu Umar, sè asal dâri Indonesia, dâri Banten. Mungkin Mekkah, pas dhâddhi ulama rajâna Mekkah, bânnya' karanganèpon. Dhâddhi, dâri Indonesia, abâli dâ' Indonesia. Malar moghâ kepada kerabat bâdân pangajiân ka'dinto bisa nambâi sedikit paèmot dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem melakukan ibadah, khususèpon ibadah yang terkait dengan keseharianèpon. Ngèrèng maos Fatihah sareng-sareng. Pertama, kita tujukan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabi'in, tabi'it tabi'in, dan para masyayikh, para ulama, khususèpon sè ngarang kètab ka'dinto Syekh Abu Abdul Mu'ti Nawawi Ibnu Muhammad Ibnu Umar Al-Jawi, bân sadhâjâna rèng seppo kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, ghuru-ghuru panjhennengngan sadhâjâ sè ampon dhâbuna kita, kalabân niat malar moghâ sadhâjâ kèngèng rahmat bân kabellâsan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat barokahèpon bân syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah wa ala niyyati shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syukrulillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi, amin. Faslun, dhinèng panèka sèttong pasal, al-ma'u qalilun wa katsirun. Aèng ka'dinto bâdâ duwâ'. Neng pèkkè, menurut pèkkè, aèng ka'dinto èbâgi duwâ'. Bâdâ aèng dhiddhi', bâdâ aèng bânnya'. Al-qalilu ma dunal qullataini. Dhinèng sè èkoca' aèng dhiddhi', nèka aèng sè korang dhâri du qollah. Qullatun nèka bânnè pas qollah maca Madhurâ. Mon qollah maca Madhurâ, rajâ dhiddhi'. Qollah nèka okoran sè berlaku neng Arab, neng Baghdad, neng Mesir, nèka qollah, nyamana sakolla. Mon korang dhâri du qollah, nèka èkoca' aèng dhiddhi'. Pas èjellassaghi sakolla nèka kadhi napa, Pak? Lanjhâng mungkin. Singkat saos, sè èkoca' du qollah nèka aèng sè jumlana 270 liter. Dhâddhi mon aèng nèka jumlana 270 liter, nèka èkoca' aèng bânnya'. Mon korang dhâri 270 liter, nèka èkoca' aèng sakonè'. Nèka menurut Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Bâdâ neng kètab laèn, mon Wahbah Az-Zuhaili ka'dinto jumlana aèng 270 liter, astana 1,24 asta. Dhâddhi saasta bi' saparapat asta. Mon persegi empat, èngghi. Mon persegi empat, pokokna ghâbây jeddhing sampèyan. Mon pokokna jeddhing sampèyan saasta bi' saparapat, nèka lanjhâng lèbârrâ saasta saparapat, tèngghina saasta saparapat, anèka èkoca' du qollah, aèng bânnya'. Mungkin risikona bingkèng, aèng bânnya' dhiddhi' nèka. Nèka astana orèng sè seddhengngan orèng dewasa. Anèka orèng Baghdad, orèng Mesir sè ghâbârraghi. Mon astana orèng Indonesia, laèn polè. Nèka napa polè, Pak? Orèng sè takella lo' normal tèngghina, cuma kènè'an polè. Nèka lo' maso' okoran nèka. Okoran nèka ghâmpangnga astana orèng Arab. Mon astana ghulâ bi' ghulâ ètong, astana ghulâ nèka ta' 60 senti, korang dhâri 60 senti, dhâddhi mon sanèka nèka 40 senti, paètambâi saparapat, ya. 40 bâgi saparapat, bâgi empat. 10, tambâi 10 senti. Berarti nèka 50 senti. Lo' maso' dâ' okoran pèkkè nèka, orèng Indonesia nèka. Makanya bâdâ rumusan, menurut Syekh Wahbah Az-Zuhaili, saasta saparapat nèka padâ sareng 91 sentimeter persegi. Dilo' dâpa' dâ' sameter, 91. Nèka termasuk lebih tèngatè karena rèng Mesir, Wahbah Az-Zuhaili, rèng Syria. Astana jhunjhung rajâ orèng Syria nèka tèngghiyân bi' orèng Saudi, tèngghiyân bi' orèng Irak. Nah, bâdâ sè adhâbuwâghi saasta nèka lebbi rinci polè, anèka 46,2 sentimeter. Sè pendapat katello' adhâbuwâghi 48 sentimeter. Nah, nèka orèng lebbi padâ, ya. Intinya, san 2 meter, san saasta saparapat nèka èpangghi 192,5 meter. Ghâbây 193 meter. Bâdâ sè adhâbuwâghi pendapat ketiga, 216 meter. Berarti lebbi dhiddhi' sareng bitongnga Imam Wahbah Az-Zuhaili. Sè lebbi mirip sareng Indonesia, ngèrèng sè palèng dhiddhi' saos. Ghâbây ngala' sè 193 liter. Open jhâ' terro bâgiyân, èbâgiyân sampèyan, lè ngala', napa nèka? Tong rajin, tong ngecet nèka, oso' 20 liter lagi. Sepin, sepin nèka oso' sanapa? 20 liter, cè' rajin, belum rajin. Nèka 20 liter. Mon sampè' ètong, sampè' 193 palèng ghi' diukur nèka 12. Nèka berarti 12. Mon korang dhâri nèka, korang dhâri 12. Dhâddhi mon aghâbây jeddhing, cè' nèka mèlo ghâllu. Mangkèn cenderung orèng aghâbây jeddhing nèka jhungkènè'an, jhungkènè'an neng kottha. Mon neng dhisa, jhâ' rèng aponè kok jumlah gitu. Neng kottha bhunten, mangkèn tapè mbek. Dhâddhi, lolo ngangghuy jeddhing, jeddhing ghi' moras. Akè ngangghuy tèmbhâk, satèmbhâk nèka èghâbây ya, akè la. Nèka riskan bi' najis. Mon korang dhâri 12 nèka, mangkèn maso' dhâri, oh, nèka 12 nèka. Ghâmbhâr palèng jeddhi', pendapat ulama nèka, 193 liter. Sakola, ya. Mon korang dhâri nèka, korang dhâri 12 èkoca' aèng jeddhi'. Wal katsiru qullatani. Sè èkoca' aèng bânnya' nèka 12. Fa aktsara otabâ lebbi bânnya'. Lebbi dhâri 12, 13, 14, nèka èkoca' bânnya'. Nah, mangkèn ka sèkona. Al-qalilu yatanajjasu bi wuqu'in najasati fihi. Mon aèng nèka aèng jeddhi', artèna ghi' napa? Korang dhâri 193 liter. Mon aèng nèka jeddhi', mon katèbhânan najis, aèng noro' najis. Nah, nèka sèkona mangkèn. Paham ya, teman-teman? Neng jeddhing aèngnga, nè' satèmbhâk, palètèsèn, najis nèka aèng. Pon sè èlètèsèn kemmè. Mon aèng 12, nanti dulu, belum tentu. Nèka bhidhâna nèka. Nah, dhâddhi mon aèng jeddhi' èmaso'è najis, èghâghâri najis è dhâlem aèng sè jeddhi', nèka akibatta menjadi najis. Mon najis, lo' nèng ka wudu, lo' nèng ka bhâi asoccè. Mon aèng najis, lo' nèng ka bhâi sassa. Paètètèsè kemmè, sampèyan ghâllu-ghâllu, pas èbâdhi gelas, paètètèsè sabâ, engko' ngettessa aèng rèya, jhuko' la soccè, jhâ' paètètèsè sabâ kemmè. Paètètèsè sassa, lo' essa. Tekka abhersè è sabun, pagghun kalambhina najis, lo' nèng ghâbây ghâjâ. Wa illam yataghayyar, sanajjhân aèngnga lo' aobâ. Aèng jeddhing lo' sampè' 12, lo' sampè' 190 liter. Lo' 193 liter, paèkennèngè najis. Sanajjhân lo' aobâ aèngnga, nèka hokomanna najis. Pon. Wal ma'ul katsiru, nèka aèng sè korang 12 èjhâtowi najis. Mon najis ma'fu, najis tapè èsapora. Laèn polè. Contona aèng sè ma'fu kadhi napa? Ah, najis sè lo' bisa èkatèla' bi' mata, èpandhellengngè. Bâdâ najis jhâ'. Lo' èkatèla', nèka nyamana ma'fu. Contona, lala'. Lala' mèngghâ dâ' jalakto. Nèngghi. Najis napa lo' najis? Najis. Tèngko jhâman, lo' sakola lala' dâ' jalakto, kan jhâ' lo' èkatèla'. Pas mèngghâ dâ' aèng korang dhâri 12, lo' najis. Anapa? Ma'fu. Najis èsapora, polana lo' èkatèla' mata. Polè sè ma'fu nèka, contona ghellâ' ka'dinto sè lo' èkatèla' mata. Contona polè sè ma'fu, Sampèyan nyembelli sapè, sabiyasa saos terjadi nèka. Nyembelli sapè, sapè kurban. Èsona nèka, bânnè èsona apa? Bârâ, nèka. Èsoccèaghi sampèyan, lo' bessè ongghu, dhâggi' bârâ kèra ka rèng ro-jâ nèka. Lè singkat lo' dibelem bisa. bisa nèka polana malarat sè èsoccèna menjadi mahfud. Dârâ sè ècekka' sambhiyân. Lagi, ta' bâdâ ècekka' dâging. Lèngkèt. Nèka mon lo' kacamporan bi' bârâng lowar, dârâna nèka, pas diambang ta' kalèro kacamporan bi' jhâjhâ korang dengkolla, aèngnga pagghun soccè, polana mahfud, èsapora. Tapè mon pas neng ècampur bi' bârâng laèn, contona, neng tokang sambhiyân Sorbhâjâ napa nyama? Jhâghâl. Neng jhâghâl nèka la kennengnga dârâ, èngghi, marè sambhiyân ghâlârna paèsèran, nèka pas bâdâ dâging cekka' bi' dâgingnga, la ècampur bi' kennengnga dârâ sè neng nèka, berarti acampur bi' bârâng laèn. Menjadi tidak mahfud, polana nèka acampur bi' bârâng najis laèn. Nèka sè biyasa èpangghi neng lapangan. Pon. Mon kopos, kopos sè celato, nèka jhughân mahfud. Mon kento, kento kaya bâdâ undung, berarti kaya gendhung ya kan apa aja. Bâdâ bâdâ kento. Najis apa lo' najis? Lo' najis. Dhâddhi, angka lagi ngendima kento, lo' kenapa, pokok cè' lo' lagi sebungko. Nah, nèka dinna aèng bânnya' sareng aèng dhiddhi. Bi' aèng najis mahfud. Wal ma'ul katsiru, dhinèng aèng bânnya', aèng bânnya' nèka dhu kolla otabâ lebbi, la yatanajjasu illa idza taghayyara ta'muhu aw launuhu aw rihuhu. Aèng sè lebbi dhâri dhu kolla, aèng dhu kolla otabâ lebbi, anèka lo' bisa narèma najis. Artèna, makè maso'è najis pagghun soccè. Nèka mon aèng lebbi dhâri dhu kolla. Kecuali najis ghellâ' sampè' ngobâ rassana, ngobâ bârnana, ngobâ bâuna. Mon tello' nèka aobâ, tekka aèng nèka lebbi bânnya', lebbi dhâri dhu kolla, pagghun najis. Mon la aobâ, lo' najis. Sampèyan la jhâdhing, bânnya'. Pas bâdâ èlèsè kemmè. Otabâ èlèsè kemmè diangkat segelas. Kèra-kèra ahlasè kan bâdâ segelas, aèng sè jhâdhing. Èjiyâ, lo' lasè, bârna pagghun potè terros sè kemmè. Bârna lo' aobâ, èrasaè. Jhâ' lo' rasaè kemmè. Ah, berarti pagghun soccè. Sanajjhân èbâghi kemmè. Tapè sanajjhân èbâghi kemmè, aèng pagghun kemmè, ya, kan? Nah, berarti bâuna najis nèka, berarti bâuna. Sanajjhân èbâghi, kemmè pagghun, nèka, kemmè apa, kemmè kemmè, ya. Berarti, nah, mon rassana aobâ, bâuna aobâ, èngghi, bârnana aobâ, tekka dhu kolla menjadi najis. Nèka okora aèng sè neng-enneng. Mon neng èaghiri, ngokor dhu kolla nèka kenapa? Neng songay. Neng lèkè, neng songay, lè. Waduh, nèka. Lèkè, nè, dhâlemma nè sato'o. Nèka. Lèbâr, misalnya setengah meter. Lanjhângnga sato'o. Tèngghina sato'o, lèbârra setengah meter, aèngnga ghini. Dhâlemma. Dhâlemma hukumanna. Aèngnga ghini, tèngghi. Tèngghina aèng nèka mè' sato'o, berarti kan korang dhâri dhu kolla. Lèbâr anèka setengah meter, misal. Aèngnga ghini langgis. Aèng sè ècapo' najis, nèka najis. Pas bâdâ neng-koneng, kan? Lah, pas ngorèng di olo, muang neng-koneng. Pas lèbât, lha sè lèbât nèka najis. Tèngghina sesuai bi', napa, bi' okoran ghellâ' ka'issa. Nèka soccè. Tapè nèka bisa soccè, polana ètoro'è bi' sè budiyâ. Nèka. Dhâddhi, nèka nantang aja diri. Jhâ' kala seddhi nèka najis nèka. Ada soccè kena apa-apa. Najis nèka. Budiyâ mondhut, kok kenapa? Menjadi suci, sè budiyâ noro' kènèng najis, soccè. Nèka ambilna bisa terjadi neng lèkè. Berarti mon awudu kemudian. Mon awudu panjhennengngan, aèng è adâ'na sè èkawudu, nèka mustakmal, nèka kesimpulan. Awudu ajhir-jhijhir. Lagi. Lo' è kennèng, aèngnga aghili, awudu jhijhir empa'. Aèng aghili ka dâlem. Lah, awudu bârâ' nèka aman. Napa ècantèk bi' sè budiyâ, aèng mustakmal nèka. Nah, dhâddhi berarti mon aèng aghili korang ollè, lo', nèka wudu jhâ' ajhir-jhijhir. Mon ajhijhir, jhâu saos. Nèka dhiyâ, nèka bânnya' lo' tètè, nèka. Bon. Nèka bhidhâna aèng neng bi' aèng aghili. Faslun mujibatul ghusli. Faslun utawi iki fasal sawiji mujibatul ghusli, dhinèng bhârâng-bhârâng sè ngajibaghi adus. Mon adus nèka pas èkoca' ngambi rajâ. Tapè adus menurut bahasa, ca' Jhâbâna mandi. Wis adus. Bânnè pas mandi junub nèka. Tapè rèng Madhurâ, marè adus. Nah, sè marè adus, marè mandi junub, ta' sanèka. Nèka istilah. Mon dâ' ana', wis marè adus, bânnè pas junub ana' nèka bânnè. Bânnè nèka sè maksod. Mujibatul ghusli, dhinèng bhârâng-bhârâng sè majibaghi adus besar, junub. Nèka sittatun, ennem. Nomor sèttong, ilajul hasyafati fil farji. Memaso' hasyafat. Apa nèka hasyafat? Hasyafat nèka capèngnga dhunten rèng lakè'. Capèng tengnga. Nah, nèka nyamana hasyafah. Iyâ, ca'na rèng Madhurâ ghâtè'. Iyâ, ghâtè'. Nah, mamaso' ghâtè' fil farji, è dhâlem lobâng. Lobâng rèng binè'. Bânnè lobâng rèng binè' ènto. Pokok lo' farji, ghilâ farji, farji nèka ghilâ farji, talonè sadhâjâ panjhennengngan. Mamaso' ghâtè' dâ' dhâlem farji. Baik farjina rèng binè' otabâ farjina hèwan. Paghâ tèngkè jhâl-jhâl kè sapè. Apa ghuna jhâ' adus nèka? Baik orèng binè' nèka ghi' odi' otabâ la matè. Ghi' kana' otabâ la seppo. Nah, kana' ghi' odi' bhâi jhâl-jhâl lagi tello taona. Otabâ lo' tao, nah, pagghun wajib adus. Sadar otabâ lo' sadar, ghilâ otabâ normal. Sè binè' ghilâ, pas lakè' pon sè ghilâ bhâi èpong-pongpongngaghi. Wajib adus, dhusa mon binèna. Mon binèna ghilâ, apa jârèya binèna? Nah, nèka. Farjina nèka, rèng binè' sè jhughân. Rèng binè' sè maso'è hasyafah jhughân wajib adus. Dhâddhi, wajib adus nèka sittatun bâdâ ennem, nomor sèttong memasukkan hasyafah dâ' farji. Dhâddhi, nèka sè lakè' wajib adus, sè binè' wajib adus. Nomor dua, wa khurujul maniyyi. Hah? Wa khurujul maniyyi, bân kalowar manè. Mon ca'na rèng pèkkè, rèng binè', rèng lakè'. Èpèkkèna pagghun nyamaè mannèna rèng lakè', mannèna rèng binè'. Mon kalowar mannè, èsengaja otabâ lo' èsengaja, tèdung otabâ lo', otabâ teppa'na sadar, nèka wajib kalowar, napa wajib adus. Pon. Nomor tello', wal haidu bân haid. Nah, haid nèka khusus rèng binè'. Wal mautu lan matè. Nah, matè nèka wajib adus. Dhâddhi, mamaso' hasyafah, kalowar mannè, matè. Nèka lakè' binè' padâ. Rèng binè' matè wajib adus. Rèng lakè' matè wajib adus. Rèng binè' kalowar mannè wajib adus, rèng lakè' kalowar mannè wajib adus. Mamaso' hasyafah padâ, dhâddhi sè binè' wajib adus, sè lakè' wajib adus. Nèka padâ lakè' binè', nèka tello' nèka. Dhâ' mon rèng mayyit nèka wajib adus. Sè soro mandi dhibi'. Mon bâdâ mandi soro mandi dhibi', buruk sadar sè ngarèla. Perlu ada tiga tambah, karena apa tadi? Nah, sè tello' nèka tertentu dhâri binè', wa hiya al-haidu, haid. Haid nèka adâ' rèng lakè', haid. Andi' orèng binè'. Wan nifasu bân nifas. Nifas nèka jhughân khusus orèng binè'. Adâ' orèng lakè' nifas. Dârâ sè, napa nèka? Sè marèna melahirkan nèka, nèka oca'na nifas. Palèng dhibi' haid nèka saarè samalem. Bâdâ rèng binè' haid saarè samalem nèka lepas soccè. Sè bânnya' sè kaprah 6 arè sampè' 7 arè. Nya'-bânnya'na sè kaprah nèka. Palèng bânnya' 15 arè. Mon bâdâ rèng binè' pas haid 16 arè, nah, hari ke-16-nya nèka kodhu abhâjâng nèka. Dârâna dârâ penyakit, kodhu dârâ istihadah. Wajib abhâjâng. Wudu laèn. Mon dârâ istihadah, awudu rèng binè' nèka mantè' manjingnga nèka. Polè udah ada limul hadas. Nifas palèng dhibi' nèng sè codhâ, satètès, lepas lo' pola dârâ polè. Palèng kaprah nèka 40 arè. Orèng nifas nèka. Palèng abit 60 arè. Mon la lebbi 60 arè, nèka la dârâ penyakit, dârâ istihadah. Wal wiladatu, melahirkan. Melahirkan nèka adâ' rèng lakè' melahirkan, khusus orèng. Dhâddhi, polana melahirkan pas lo' nifas, wajib adus. Bânnè polana nifas, tapè polana melahirkan. Pon. Wal mautu bân matè. Nèka sè terkait dengan fikih, mangkèn kaulâ rèng Ramadan, mot-maèmot dâ' kaulâ panjhennengngan, mosaghina, napa sedikit hadis tentang berkenaan dengan bulan Ramadan. Nah, nèka ampon ngiring, moga lepas pun furudil ghusli, wallahu a'lam bishawab. Mangkèn bhidhâ dâri masalah Ramadan. Bâdâ hadis, wa an Sulaiman radhiyallahu anhu qala, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi akhotbah, Kanjeng Rasulullah akhotbah, sallallahu alaihi wasallam, fi akhir yaumin min Sya'ban, tangghâl hari terakhir bulan Sya'ban. Nèka akhotbah Kanjeng Nabi, khotbahna. Faqala, "Ya ayyuhan nas, ya manossa kabbhi, qad adhallakum syahrun 'azimun mubarakun, syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahrin." Telah datang melindungi kamu, ngayomè, ngayomè bulan. Setia ya Kanjeng Nabi dengan akhir Sya'ban. Sudah tiba pada kita naungan bulan yang sangat agung, di mana di dalam bulan itu ada malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Bulan apa nih? Malam Lailatul Qadar. Ja'alallahu siyamahu fariidatan wa qiyamahu wa qiyama lailihi tatawwu'an. Allah Ta'ala dhâddhiyâghi bulân pasa nèka fardhona, pasana sebagai kewajiban. Abhâjâng malem nèka sonnat. Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi. Pasèra-pasèra orèng porong mendekatkan diri è dâlem bulân Ramadan dengan melakukan kebaikan, kana kaman adda fariidatan, maka ghânjhârânna nèka padâ bi' orèng alako fardhu. Dhâddhi kaulâ ka'dinto dhâri otamana bulân Ramadan, alako beccè', ghânjhârânna padâ bi' alako wajib. Apa jhâ' sonnat angkana tarawih, sonnat. Ghânjhârânna rajâna padâ ghânjhârânna apa jhâ' wajib è bâkto. Asadhâkah kan, sadhâkah sonnat. Padâ bi' majâr zakat ghânjhârânna. Zakat yang wajib. Nah, nèka dhâri model bulân Ramadan. Wa man adda fariidatan fihi kana kaman adda sab'ina fariidatan. Mon ampon nglakoni kewajiban fardhu neng bulân Ramadan, nèka èghânjhâr 70 kalè lipat. Bhâjâng luhur jamaah 27. Mon nglakoni jamaah neng bulân Ramadan, dilipatgandakan sampè' 70 lipat. Nèka mon fardhu. Fima siwahu, mon èlakon è tembhâng di luar Ramadan. Wa huwa syahrus sabri. Bulân Ramadan nèka bulân kesabaran, lapar kodhu sabbhâr. Ngghi. Binè ngamok, sabbhâr. Sampèyan lakè ngamok, binè kodhu sabbhâr. Nahan nafsu nèka kennengnganna neng bulân Ramadan. Was-sabru thawabuhu al-jannah, mon pon sabbhâr ghânjhârânna nèka sowarghâ. Wa syahrul muwasati. Nah, bulan Ramadan bulan yang penuh kasih sayang. Bulan penuh belas kasih. Dâ' ana' sampèyan bellâs, sana buka sampèyan kapan, kapan, kan bener, ngaco, ngaco, ngaco. Lebih bellâs daripada di luar bulan Ramadan. Jadi, Ramadan ini kan harus kita lalui dengan sabar dan dengan penuh kasih sayang. Melatih, menambah kasih sayang kepada keluarga, menambah sabar dalam kehidupan berumah tangga. Wa syahrun yuzadu fi rizqi, fi rizqil mu'min fihi. Bulan Allah Ta'ala nambâi rezeki neng bulan Ramadan. Adâ' orèng apasa lo' la buka. Ina bhunten. La nemmowa bhâi sè èbuka. Nah, polè mungkin pas neng sorbhâjâ, mungkin masjid pas takjil, apa. Nèka rezeki tambâ'ân nèka. Khusus di bulan Ramadan. Sè katon, sè lo' katon jauh lebih banyak diberikan oleh Allah. Man fattara shaiman kana maghfiratan li dzunubihi. Pasèra-pasèra orèng aparèng buka dâ' orèng sè apasa, bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana. Wa itqa raqabatihi minan nar, èbebasaghi dâri apoy naraka. Napa polè mangkèn maso' maleman 21 ka attas, 20 ka attas, nèka ghânjhârân sudah masuk hari-hari rawan, malam-malam rawan yang banyak mendapatkan pahala Lailatul Qadar. Mangkana mon orèng dhisa, mon maleman, pas terkater, asadhâkah, aberri' buka dâ' tetangga. Tetangga sè yakin mon dâ' terkater sakalè. Kemana oleh terkater oleh. Terro padâ aberri' sanèka kita makan rokok dan buka. Tapè nèka kalau oleh ghânjhârân, malaman 27, saos, mè' malaman sadhâjâ, malaman 21. Jhâ' kita, jhâ' ngakuwa. Kaè kabukka', wong nèka maso' sowarghâ, èsapora dhusana, bebas dhâri neraka. Pon buka, aghâbây mellè ko' ajâm lonang, sabisa panjhennengngan, nèka sè pentèng abit bhâdhân orèng laèn. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un. Ollè ghânjhârân padâ bi' ghânjhârân orèng sè apasa. Sampèyan aberri' bhuka dâ' orèng. Ghânjhârân sè apasa nèka èkaanḍi' sampèyan, tapè sè apasa ghânjhârân lopora. Paham, ya? Mon sampèyan ngèrèm pulsa, sanadhâ pulsa, mon ngèrèm pulsa, korang pulsa. Nah, mon nèka, mon Allah Ta'ala sampèyan aberri' bhuka dâ' orèng, ghânjhârân sè apasa sampèyan ollè ghânjhârân padâ, ghi' lo' ngorangè ghânjhârân orèng sè apasa. Bon. Qalu ya Rasulullah, sahabat pas mator ka Kanjeng Nabi, "Oh, Kanjeng Rasul, laisa kulluna yajidu ma yufattirus shaima." Kok sadhâjâ orèng bhâdhân sè èkaberri' bhuka dâ' orèng laèn? Lo' semmowa orèng bâdâ sè èatorraghina dâ' tatangghâ ghâbây bhuka. Nèka pertanyaan sahabat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ti hadzal thawab, yu'tillahu hadzal thawaba man fattara shaiman ala tamratin aw syarbati ma'in aw madghati labanin, wa huwa syahrun awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar." Ètanya'aghi Kanjeng Nabi, èparèksanè, "Kanjeng Nabi, èngghi mon bâdâ sè bâgi dâ' orèng, mon adâ' napa sè èbuka'aghi dâ' tatangghâ?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Lo' parlo karèpot, jhâ' ghulâna. Aberri' korma sèttong samata ajâ cokop. Oh, andi' sateddhu' aèng, sagellas aèng, la cokop." Dhâddhi lo' adhâddhi soghi, sè asadhâka dâ' orèng aberri' bhuka. Bulân Ramadan nèka